uSirayeli engasenathixo. Kodwa lifuna sithethe ngayo namhlanje. Bema-ke babeka ilitye, bamisa ilitye, bathi kude balapho uThixo sinceda. Alibekwa nalibani lo litye, limiswa ngumntu ongayikholeli ukuba ufikile. Ilitye likaEbeneza limiswa ngumntu obenamandla ozifikela. Ilitye likaEbeneza limiswa ngumntu ongayikholelwa ukuba eneneni ufile. Oh, hallelujah. Sifake umkhosi kaThixo egameni lika Yesu Kristu. Ngicela simshayele izandla. Thank you. Dada nomama siyanamkela. Ngicela sibaphinde ngezandla. uSolomon lo ubhalayo lencwadi yeNtshumayeli, indoda le ekwathi kufika uThixo ebuza ungacela ntoni, yacela ubulumko. Uthi into yayikhona engekhoyo ayikho ngoku, ayisabonakali, uthi yawuphinda ibuye ibe khona. Kama ndiveki yonke anisangothetha mna namhlanje nabantu abazocela into entsha. Bayeza abanye bashumayela from tomorrow, I think ndiyathemba bazayi-addressa lo group. Igroup engizothetha nayo namhlanje igroup elahlekelwe. Ngabantu abathi mfundisi konke bengena nasho, khona ndiyayazi bento ndayibona, kodwa ngelishwa ayidala wenzeke ntoni ayisekho. Kuzothi ebusuku into yayikho yawuphinde ibuye ibe khona. Eyona mpazamo kaSathana kukukuyeka ukuyibone, ukuyeke loo nto namehlo akho ayibone, ngoba as long ubuke wayibona uthi uThixo ebusuku isezawuphinda ibuye ibe khona. Into esizayitreyisa ngayo ngamehlo wakho ebeke ayibona nale nto ilahlekileyo. Eyona list kaSathana, eyona ndawo alusakuyo kukuyeka amehlo akho akayibone, khona as long uyibonile nangona ingekho iyabuya. Ayikho uthetha nabantu esebeshekwa kuthi kaninjonge ingathi sangakanye kwileveli ethisha, sehlekwa nasitshaba bathi wawuphayisa sithi uThixo ukuncedile, bathi mbuyele ubuyele. Isakuwe tonight, isathu akho wayibona nje iyabuya, iyabuya. Siphi isiqinisekiso tatumdiki ubiyabuya, asikho semhlizweni, asikho semthandazweni, sisemehlweni wakho. Into esizokubuza yona ebusuku, ingaba wonke wayibona nale nto? Ubi-answer yakho ngulewe. Sizothi namhlanje iyanyanzeleka usaphuke nobiphi. Yabona sibe sibasha emkhathini, amathimane yangubala ebusuku nje kuyanyazeleka. Kinga yami nje ngayibona. Ukobenzothetha naye phezulu.
Noma ilentendeka kodwa ukhona umnikazi walomyalezo. Into yakhe sithelesh. Sabusi njani iphila lowo. Isabeke phendulo namhlanje. Akelele. Into yakho. Iyabona namhlanje. Akelele. Solomon into yayikhona engekhoyo namhlanje eyabuya iphinde ibe khona. Hallelujah. Uyakaze uza nentsha uThixo ngoba uzokwazi ungqina ngentsha. Amen. Uzawusoloko ukhunjuzwa ngale wawunayo but uThixo uvusa kwale ibiseyidukile. Amadimoni celebrate. Usathane efaka iphathi esithi kuphelile kodwa uThixo uzokunamhlanje into eyayikhona yawuphinde ibuye iphinde ivuke iphinde iphakame ibe khona. iBhayibheli lithi uThixo wavusa ebusuku uHezekile but Ezekile masihamba esentilini yamathambo. Abenyuka befika entilini yamathambo wathi uHezekile wo uThixo ibamba apho. Besafika emathanjeni omileyo wathi uHezekile Thixo wait before you say anything. Lento lamathambo ndimo wayizise kuwe. Ndakubiza abantu besagula aweza. Ndakuthandaza besagula aweza. Ngenze ngelaxesha ungazi ngokusekulenti ngoko. Uthi ndakuyeka ngoku bagulayo bafa. Ndakubiza okuzingcwabe naweza Thixo. Ngoba sinothixo kenzi ngathi akazuwenza kanti uzaweza. Sinothixo kavule konakale ibe ngathi akaphulaphulanga kanti yesithembelele. Sinothixo asolise sikusitsha lopho Thixo wakho kanti yesa. Uthwezekile ndakuyeka ke awuzange begula awuzange ngcwabeni ndacela khawuze ke ngoku amathambo asalele ngeorder. Still God aweza. Walinda amathambo oma. Walinda ingalo yaseFilipi. Walinda umlenze waseBeaufort West. Walinda inhloko yaphezulu eLimpopo. Uthi nekwenje ingalunga seyinje kodwa uye kwenguwe Thixo wonakala ukhona. Kodwa uye kwenguwe Thixo nthandaza. Kodwa uye kwenguwe Thixo ndinikela. Kodwa uye kwenguwe Thixo nthembekile. Bathi bathi ndikuyeke ngabonga. Bendifuna ifike kwilevela engena ulungiseka kuyo. Bendifuna ifike kwilevela ekulahla isandla kuyo. Bathi Thixo nangoku mamela. Yabona lamathambo lapha into yayikho kuwo isezaphinda. Wathi uThixo babeka Ezekile ungawabambi. Ungawabambi. Ngoba uzawuhamba usithi nguwe wavusile. Shakala batabosha. Ufuna ngakhona uzawuthatha zuko wavusa lamathambo. Wena ubona ushiya nabantu elifini yakho udimba fama hayisosi survive ngaphandle kwabo babhekaliswa ngabo uThixo. Wathi uThixo wabiza wathi Ezekile thethe ngjanzazele ngena nokholo kakuhle. Wathi mathambo ndini ndinibiza ngoba kuthiwa ndinibiza. Wathi mathambo ndini hlanganasi kwaphakama ingalo wathi Mose kwaphakama ulenze wathi Mose kunamathambo athasa empilweni yakho tonight kodwa kuyaphelaza uzathi mathambo ndini sifunda ngomncama la chapter. Sithi ma apha ngamamathambo
kwafika inyama bavugela umoya hamba no. Uyawazi amathambo akaphinda ngisiskeleton. Inyama ikabikho uthini yakhayisa. Uthi Sathana, look at them, they are walking. Bengamathambo akangami somanje. Njalo bangangcamanga empilweni yakho. Ubalinde abasayile. Bathi kuphelile ngawe. Kanti uyayazi into asayenza. Inyama eyabolayo. Amena uthi uThixo suyithatha zulwini. Biza le yabolayo. Ngokuba yayike yakho kamathambo. Izawuphinda ibe khona. Bavele inyama singazi noba ithegeke kwempikahle. Yabona mhlawumbe lapho uyazibuza umfundisi uba umfundisi u-confused. Yanakala yangasoze iphinde ibuye. Sizoyibiza ebusuku. Uyapheleza. Izofuduluka. Egameni likaYesu. Impela yethu isabuye iphinde ibe khona. Restoration ezothetha lapha. uSathane ayimhlophe into obulahlekelwe ngu-A umungireplace ngo-B ayenzakalisi lona. Ulimala xa ulahlekelwa ngu-A uphinde uyolanda u-A yakho. Soze ungqine ngo-B ngoba zange akalahleke. Bekungqine ngento yakhe yaphuncuka. Abantu ababuyelwayo ebusuku. Haleluya. Abantu ababuyelwayo. Thixo ithi iBhayibhile xa ithetha ithi uSamsoni nakamdingi ewayesewinile uDelilah. Andincoma lo sisi. Wayithatha indoda isohlula amadoda. Wayibeka yathetha yonke into. Obese sithi khawuthwa apha amandla akho. Wathi yena utata kwakuthiwe kuyimani wangaze ngicheke. Wathi ke maFilisti ningathathi inwele qha. Nithathe namehlo. Ngoba ingozi lento ingumuntu okholwayo. Awuyithembi ngoseyilimele. Ucama nomhleka ucama. Saphika thina. Awuphida silimele. And that's not no parama. Siqale sitho siphansi siluphakama kwanza. Suka, yabona thina bakhona suvinto ngathi ngomvulo ube sohlekisa ngayo kwaMandela. Hawusiphuthula. Ngoba sinento evukayo. Amen. Sinento ephakamayo. Umkholwayo ingozi ngosephansi. Ngeminute ya driver ndifika eKhayelitsha bawungezi kwezinye robots bandifike ndime kanqaphela noma i-poles ifamba ziyi-4 ziyi-3 okay zilayitile zivalile so ku-red anqaphela leyesine shame ibikhona yatshayiswa bikhona nini yatshayiswa yawa na njengewiwile iwe imoto etshayisileyo ifoto yakhawuleza neyiqhoma into ba ibuleli robot ndaqaphela uba njengoba ndimile ezibomvu
ibomvu naliphansi. Ngumthetha ngama ndiqonda so ibomvu ngitshayisa ibomvu zatshintsha ezimileyo za green yatshintsha iphansi yatshintsha iphansi isitresi semoto eyitshayisileyo ithi yini bosengiyitshayise yawa kodwa isatshintsha nangona iphansi ngoba ke namhlanje nawuphuma ngeconference usatalike kuphansi uzamkhawuphansi uzamkhawulila uzamkhawulila asingani kwabhalama sibuhlala siphansi sibuhlala sililale wasaphathaka you have some unfinished business. Namhlanje solanda amabhika ngabathathu enosayina ngempilo yakho siyabazisa nangona uphansi kodwa saniyalaza nangona ulilele. Ikhona intombi endithetha nayo ithi hlabathi kunayele empilweni yakho sisona mhlaze nyaka suphansi ngoba ibona yalikho izanto iphethile khona akuphelanga ngawe. Mamela-ke xa ipha bawunikeza ndacinga apha engqondweni ngiyazicingela ndokho intshumayelo neke zilobhozi ndathi enhliziyweni yam akho nto izawuba inobungozi ngathi le roboti itshayisiweyo ngoba etshayisiweyo inento eyaziyo engaziwayo ingazange itshayiswe neyona ingazange itshayiswe yazi ubomi obunye ngoba ulayita ulihle nephantsi inendawo ezithi mna I am flexible ndiyalayita ndimile ndiyalayita ndiphansi ndiyahlabelela imali khona ndiyahlabelela imali ngekho ndiyahlabelela kumnandi ndiyahlabelela kuphetha. Ifriend yami enethini eninzi ehlabelelayo ndidikhawuphi imbali encane kabazalwane bakho uthi lo wazalo lecawithi lo umntatakhe ngumfundisi lo zange akasazi isono lo wazala lapho enkosi wabagqiba bonke ndathi ke mna ke usengozini usengozini uhlakelwa ngabantu abanje bonke sephi ingxwelerha ngoba uyambona ngizamenta wena noma bangcwele sazama sambona namhlanje wazi kwayiphela amandla omthandazo uyayeka udlamanile kodwa yibona ingcwele ehlala ngokude uthi kostopha umthandazo ikusuthikila ingathi ubungila ukuthi ilandwephi Masisakaziswa, Papa Power.
lesiyidingayo ukuze ngehlabele lapha kuthulula amandla ubufakazi. Sometimes asimuzi ngomthandazo ngoba kuvale umthandazo ngenxa komila simeko kodwa kuthulile injini yesibili igama layo kubungqina ukuthi ngilandephi. Davide ezolwa noGoliathi udizangala nomkungangala nangoku leyolwa nabe khandi iplana bendizoshiya nje ukutya apha ndigqithe sakutshalenti ugqiba ithetha uthi ngeyiphi indoda eziva andinxibelanga nozolwa ndiyabona nawe ndifake njimba tata ndihamba ndokolusisi kushekatata kodwa Saul uthetha bakho ndoda inophuma kodwa mfondini yi-40 days iphuma lenxilibe wesizwe sika-Aksos sika my God akangumntu onormal isizwe sabo wathi uzazama utata wakhe kwawingelo zalala leedobi zabantu yinto ethi biyahamba irhele layayiphathi kwindoda ephatha irhele kukwindoda ephatha isaphetha sashi xa inyathela kushukume zinjalo ezinyimeko esijongene nazo zi-abnormal kodwa tonight egameni likaJesu wathi uDavide ndimncane ngeke ndilwe nawe inye into endenza isibindi sozincama phaa kuyo kanti uDavide uGoliathi impi akayiluzanga elitsheni umyekeleni afakazi umyekeleni afakazi uthe angathi uDavide inkinga yam undiqhokonqese uThixo sendimbonile ngelinye nje kwakungekho utata kungekho umama kungekho brother kwavela ingonyama ndayibamba ndayigweka kwavela ibhele ndayibamba ndayigweka uthi yabona ke maThixo wandinceda phaa kuluzawuphinda andincede nalapha kuwe aGoliathi esijongene nalo mhlobo bayawa I clip Gotiland, Nats. Tell you as I tell me to triple Kenjan. Ilike labula luGoliathi zange lifike noDavid. Okay. Lali khona kula field. Kungekaqali lempi. Ilike laliseliredi. Selimetiwe. Lidinga nje indoda ibenye khona noba ngumama phakame noba intombi okuba nje imphakamise uba luthena mphakamise okuba nje amphakamise ubeke bamphakamise into lizawuzazi uba maliyephi mina nabantu uDavide sanakabethe mntu ngalitshe there is no way angaba accurate olahlobo kanti ukazasanga nje uyabonakala ilitshe lalizazi uba maliyephi yabona njabulibela kulima ilitshe lakho loloyiso nalesandleni sakho unamhlanje uzakwenza inkani umama lapho onxilelwayo
uzakuyeka lamthandazo ngozilo yini umntana ungophelele etywaleni funa namhlanje uzovula igate umbonge xa esiza bithi sithi sithatha mali inxele laseCrossroad uthwana never ndamthwala lo mntana zange anxile sesiswini sakhe udibene notywala phezulu umntana ngoyeke akanxila isesaphinda buye akanxile sathana ngoyeke akanxila nje uzawuphinda buye akazufele etywaleni haleluya. Kuzomnye ubhuti kumnye esiteleni bosishumayele emvuselweni uthi mfundisi ngicela ungithanazele angiphangeli sorry ewuster angiphangeli ke awuphangeli uthi ke yenza angiphangeli ke mna ke wawuke waphangela uthi ke ndaphangela ndithi ke uzukuthabazela namhlanje khawuyoqoqa pha endlini ibeslip yakudala Hallelujah. I-evidence yoba waqoqa nomfumane efuna ngifundisa kayifumana be patient lesifuna lapho esibhedlela usatha lapho samlimaza khona sizambuza wayephi lamini kwakuphindwa le-payslip usayikhumbulana le i-payslip ngakubeke leyi uba ne-payslip yakhe yakhona yabhala igama lakho utshuthi sezaphindile khona i-payslip amandla wethu asikadonsi kwelendawo siwadonsa kwi-payslip endala sithi devil where are you ngekhasanipitele yabona umele sathana ndangendawupeya ngisazophinda moya ndipe wadiyelelane amehlo wamayibone ngoba amehlo wama asakuthi lento yayike yakhona isazaphindileyo ibe khona. wezanayo mabhishophu kathina ke thixo sicela into intsha sizokuza uba usakhumbulana wathi usathana ideyithi indala nabi sathana ingxaka yodeyithi ingxaka igama lakhe wayiyekelani yabhalwa yayibona wonke kwamandi nje bomni bakho uyadlula ulendukuyo egameni likayesu ukuvuka kwento yayikho awudingi noncediswa kufika uyesu ngo-day 4 kunoLazaro waphuma uMarta wathethwa kodwa makanqande oluhlazo uyesu wakhe amkhanda engahlazeki ebantwini uyesu ngosekusenziwa umthandazo wefemeli kuyagoduka uthi uMarta Jesu jika apha egeyithini suba savela yeyona nto awuphinde ibadisappointe leyo ba ubhuti wabhuda ngedeyithi yomncwane uthe esamamela uMarta kavela uMaria wathi yabona ngoku asisenangxaki yokufaka Lazaro qha kunenye ingxaki engenye senuka ngoku so sekudangerous nosondela engcwabeni lakhe wathi uyesu ucela nimphathele i-ID kaLazaro wathi onganzela ndawo ithi date of birth wathi le nto yayike yazalwa nje izawuphinduluka uthi Marta seyinuka uthi into yayikho ivuka seyinuka ivuka seyonakele sishutha kuba sasike sayibona iphila uthi kuJesu xa ethetha uthi xa ifike engxabeni uthi bhekelani uyanumva
Ngifuna ukubonisa enye indawo. Uthetha igqiba umkhwazi uLazaro evuka. Mamela evuka uLazaro. Wavuka uLazaro kanti eyona ngxaki. uLazaro akafanga qha, akangcwatyanga qha. Kukho umuntu ombophe ngezithando. Wathi kuYesu, uyabona ke le. Kufuneke kuyokhangelwa laa ndoda ibimbola. Wabona kwispika sikaCenga. Bangena elokishini kodwa le ndoda umbophe uLazaro. Ingathi laa bhizinesi uyenza igqibanga kule kweshini. uLazaro uvukile sokuyamenezelwa buya izolungisa into yakhe. Yabona namhlanje abatharathe enenebopha impilo yakho siphethe isipila sanamazela usashoka awuyiwanga manje uyenza awusayoboya. Ezinye utata ungezula. Ezinye zidinga utata usiphofu. Ezinye zidinga umdingi. Ezinye zidinga umbekeli. Sidinga sokukhangela amagqwirha lakutsholwa navala impilo yakho ibuye. Yabona busuku awazulala asazoyilanda basaphathakasa. Izinto sixakene nazo ayingothixo kwenza abantu ngabomi. Uzazoyomba namhlanje. Akinzalo wena ungamili nje kukhuthe imali ensiba kushi. Awazulala namhlanje. Engafayo kuzazintombi yakhe. Egameni likaYesu. Azoyilanda lento ngoba kuyanyazelela. Ushintshile namhlanje. Kuyanyazelela. Iplani lendithetha ayikho kule kodwa ityhile umoyeni abantu ababotshwe ngabomi. Uyangimisa kule ndawo kaninzi abantu ababotshwe. Uyabotshwa umntu bengazama kuphumeleki. Shakala bhathabush. Uzama abazali ibohlule azale wena umangane imani wayumzi wasekhaya ungaphakama. Ubhuti uyaphangela, usisi uyaphangela, nami ndiyaphangela, but wayi umzi wasekhaya. Kanti kunomuntu owafike wema phezu kwakho wethu wathi ungaze kunile nto kweli khasi. Kodwa thank you Ebeneza. Usuku nje sisavumbulula azobhaleshisa egameni likaYesu. Asifana nonyaka uyavulela. Abanye balapha ngevuselo niyayiplana kakuhle niyifebeni. Akusondela ixesha loyenza nilwana ngeqembu. Nisibuze umntakamama ndikwenzeni sixabanela niphithikezwa imimoya ngendawo. Kodwa bona namhlanje nizawukhumbulana obisarhawukile uzawusengamele kuwe. Ikhaya lakho liyahlangana egameni likaYesu. Uyavuka ngomzi
sele diframe phakuthi xa sibasile asulayiti oko umlilo ukumlilo othi ngoso ucimulela uthuthu kufuneka nje umuntu afika avuthele asizange uqalela sisebule mpilo yakho iqimayo my bishop. Ngiyayicela i-celebration yamadimoni utshona kayona emanzini kwabizwa ipati pha onke amadimoni anxiba oluwayithi yoselebrata asele utshwala ongazange basele acelebrata kule ndawo atshone kuyo into eyayikho bacinga nje betshona apha kuphelile kanti uThixo utshintsha mode of transport umothule enqanaweni umlayishe enhlanzini enqanaweni listen enqanaweni uyayazi uyona wothulelwe into kuba enqanaweni beyibona kuyaphi ithi lonke bezawuthi kufike pha aqaphuke ayazi indlela ejikayo imbamba layishe enhlanzini uzawukhwela into angayazi noba ijikaphi ukuze noba ngafika pha aqaphuke uzothi ngosecinga umlahla uThixo athi kona ndiyahalela ujika into engehlule yandiyazi indlela endizengasho baba bafuna uleka kusayekeke baba bafuna ulahla kasalahlele kalubadala the-altar call yemvume kaBishop andifuni bantu abazocela into entsha amen funa abantu abathi mfundisi content andike ndayibona xa sivala unyaka usathane bese celebrate the 30th namhlanje last day kaNovember siqala inyanga entsha the last month inyanga ulahla haleluya but wena yazibona izipoti zonke yasithanda isipoti sesamanqindi ezinye ndine-attitude kuzo ngoba umuntu olimeleyo unyangelwa ngaphandle amanqindi ndiwathandela uba umuntu olimeleyo unyangelwa apha ngaphakathi uthi ngosevaleka imehlo elinye kungaphumi yena kungena ugqirha kungena indoda ephethe imobo athi ngosenethemba into mina wakuzawuyekwa apha kungena intombi efaka isiketi esifutshane seyiphethe ibhodi engathethi ngale round alimele kuhle ithethe ngeround elandelayo ithi nangona ulimele ntombi yakhonifaya nangona ulimele ndothi ihlangaphelanga into yayikho izawuphinde buye ibe khona ubeke walwa nje phinde uphalame ungazoyicela into entsha ndithandiselwanga loo nto nomhlobo salabuthabusha ade ndayibona ekhaya wahlubi ngoba yalahleka yapha sikhathalela ngami into endiyifuna amehlo wakho ayibone nawo suhlutshwa mama kulo mzukulwana utshaya iziyobisi ngohlobo wayeke akatshaya lo mntu wayeke akatshaya usazabuya akatshaya siphakamise isandla sethu
Sivala amehlo wethu. Enwebeni I want you to lift up your hands so you do. Uvala amehlo wakho ulibale ngathi sonke zibona unewedwa phambi kukaThixo into eyayikho engikhoyo kuko eyawuphinda ibuye ibekhona. Before uqinisekisa lento before ndikuthandazise akuzukwenzeka kuwe qha, sizawusebenzisa wena as a point of connection. Uzawulunga nasekhaya phakamisa kuzawuthetha emva kwam. Get ready, ne-asha zethu zibe ready. Khula, hayi wonke umuntu owayo unamadimoni, siyawa kanti sisetyenzwa nguThixo. Sawukwazi emva kwam. 7 is the number of perfection. Gqibelela kwezinto. Sawukwazi beka i7 egameni sisithi kwenzekile. Ayikho into esayithe 7 times. Uhambe nami keep play. Xa sifika ku7 into yakho iyayikho ibuyele ebomini bakho. Cela uzokhwaze nami. House of glory, nazi nisenza bethele look from closer to the top of your voice. Yes, that was number 1. Oh yes, Kenze. Number 5. For the last time, tell us to song. Isabuya namhlanje babuso ilibele babuso incamile egameni lika Yesu. Saphaza for the last time bese nikela ku bishop umuntu bokhwaza kule game bese ngene emthandazweni bengicela ungaceli ngoba uThixo